Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уажәы, ишаԥу еиԥш, еилаҳкаап ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу зегь раҵкыс ихадоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Лаҵарамза 21 Кавказтәи аибашьра иалаӡыз ргәалашәара иамшуп. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба амҳаџьырқәа ргәалашәара амш иазкны ааԥхьара ҟаиҵеит. Аԥсны аихамҩа аусзуҩцәа акурорт аҽазыҟаҵара иазкыз аусқәа мҩаԥыргеит, ацҳақәеи аццырҭақәеи ахырӷәӷәарҭатә ҭыӡқәеи гәаҭан. Ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Пирцхелиа Гәдоуҭеи Гагреи рраионқәа амеханизациатә ҟәшақәа рҭагылазаашьа гәеиҭеит. Лаҵарамза 21 Кавказтәи аибашьра иалаӡыз ргәалашәара иамшуп. Ари амш Аԥсны есышықәса иазгәарҭоит. 19-тәи ашәышықәсазы зықьҩыла аԥсуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ааныжьны, Ҭырқәтәылеи ааигәатәи мрагылара атәылақәеи рахь ицар акәхеит. Ҳаамҭазы аԥсуа мҳаџьырқәа рхылҵшьҭрақәа адунеи 40 аҳәынҭқарра инарзынаԥшуа инхоит. Зегь реиҳа аԥсуа диаспора рхыԥхьаӡара рацәоуп Ҭырқәтәыла. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба амҳаџьырқәа ргәалашәара амш иазкны ааԥхьара ҟаиҵеит. Акыр иаԥсоу ҳауаажәлар, иахьа ҳара иаҳгәалаҳаршәоит ҳажәлар рҭоурых аҿы зегь раасҭа илахьеиқәҵагоу амҳаџьырра ашықәсқәа раан зыԥсадгьыл иахыгаз ҳауаажәлар. Иагьа аамҭа царгьы, амҳаџьырра аԥсуаа иаҳнаҭаз ахьаа хҽышьа амам. Еснагь ргәалашәара ҳацзароуп атәым дгьыл аҿы зызқәа ҭыԥ ылызхыз ҳџьынџьуаа. Урҭ рыдгьыл ахь ирымаз абзиабара амч иабзоураны, абиԥарақәа рхылҵшьҭрақәа иахьа уажәраанӡа еиқәырханы иааргоит Аԥсны агәыбылра, ҳбызшәа, ҳҵасқәа. Ҳара зегьы иаҳдыруазароуп ҳахьыҟазаалак аԥсуаа ԥсадгьылс иҳамоу Аԥсны шакәу. Уи зегь ҳахшыҩ, ҳажәа еибыҭаны иҳахьчалароуп, ԥхьаҟа иаҳгалароуп. Ихьыԥшым аԥсуа ҳәынҭқарра ҳажәлар рзы баагәароуп. Уи алшара ҳанаҭоит ҳмилаҭ ахьчаразы, ҳбызшәа, ҳдоуҳатә культура реиқәырхаразы. Ҳара иаҳуалуп аҭоурых амыҟәмабарақәа ирыхҟьаны зыԥсадгьыл аанзыжьыз ргәалашәара амырӡра, ԥхьаҟатәи абиԥарақәа рызнагара. Уаҳа иҟамлароуп ас еиԥш иҟоу ахҭысқәа ҳаԥсадгьыл аҭоурых аҿы. Ҳажәлар Анцәа ду илаԥш рхызааит наунагӡа ҳәа азгәаҭоуп ааԥхьараҿы. Арҭ амшқәа рзы Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥснытәи аделегациа алахәуп амҳаџьырқәа ргәалашәара амш иазку аусмҩаԥгатә. Иахьа аделегациа алахәылацәа ҭааит Кевкен Бабалы аҭыԥ аҿы игылоу амҳаџьырқәа ирхыргаз агәаҟра аазырԥшуа. Елиф Қьецԥҳа лбаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит. Рыблала ирбеит усҟантәи аамҭазы амҳаџьырқәа хыхьчагас ирымаз аҳаԥы. Ари аҭыԥ рацәак иацәыхарамкәа иҟоу Караач ақыҭаҿы рызқәа ҭыԥ ыҟоуп 2000-ҩык рҿынӡа амлеи ахьҭеи ачымазареи зызхымгаз ҳџьынџьуаа. Изларҳәо ала, урҭ реиҳараҩык хәыҷқәоуп. Аделегациа напхгара иҭоит аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Басҭаҟәа Агрба. Аделегациа аилазаараҿы иҟоуп Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Нарсоу Салаҟаиа, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз ранацәа, иеибашьуаз аҭыԥҳацәа, аветеранцәа. Аԥснытәи аделегациа рыбла иабаз ргәаҵанӡа инеит. Зыԥсадгьыл зцәыӡыз зегьы цәыӡуеит. Абас ахьӡуп Кавказтәи аибашьра иамҭахәхаз ргәалашәара иазкны амилаҭтә галереиаҿы иаартыз ацәыргақәҵа. Уи ашҟа имҩахыҵит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа. Ацәыргақәҵаҿы иҟоуп Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа иусумҭақәа. Урҭ нагӡоуп Баграт Шьынқәба ироман «Ацынҵәарах» амотивқәа рыла. Аҭааҩ ибарҭоуп «Аублаа» захьӡу аусумҭақәа рсериа, иара убасгьы абыргцәа рхаҿсахьақәа. Абарҭ аминуҭқәа рзы Аҟәа амшын аԥшаҳәа амҳаџьырқәа ирыхьӡынҩылоу абаҟаҿы имҩаԥысуеит агәалашәаратә усмҩаԥгатә. Аҭыԥаны аус луеит ҳкорреспондент Фатима Гергиаԥҳа. Уажәы еилаҳкаап ахҭысқәа рымҩаԥысшьа. Фатима, хәылбзиақәа, иарбан усмҩаԥгатәу уаха аԥшаҳәаҿы иазгәаҭоу, насгьы урҭ ирылахәыда? Иҭабуп, Нарсоу. Шәара, ҳтелехәаԥшцәа, ишыжәбо еиԥш, амҳаџьырқәа ргәалашәара ахьӡала игылоу абаҟа амҵахьи ауааԥсыра хыԥхьаӡара рацәала ааира ишаҿыц иаҿуп. Иара убасгьы агәалашәаратә акциа хацыркын Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху адәы аҟынтәи ацәашьқәа аркны, абираҟқәа шьҭыхны, аҿар амшын аԥшаҳәа иаваланы абаҟахьы рааира ала. Абраҟа иазгәаҭатәуп ари акциа рхы шаладырхәыз Аџьынџьуаа рхылҵышьҭрақәа, иара зыԥсадгьыл ахь ихынҳәны араҟа анхара иалагаз, зыхшара Аԥсны рыԥсадгьыл аҿы изызҳауа рхаҭарнакцәагьы. Иҳәатәуп, минуҭктәи ҿымҭрала иааҭгылан абаҟаҿы ихырхәарц азы арахь ишааиз атәыла анапхгара, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, адепутатцәа, ауаажәлар, ашкол хәыҷқәа уҳәа хыԥхьаӡара рацәала ари амш згәалазыршәарц зҭаху аҭоурыхтә зыблара иахырҟьаны иахгаз ҳашьцәа еснагь ргәалашәара зцу ауааԥсыра. Абраҟа иазгәасҭарц сҭахуп имҩаԥысраны ишыҟоу иара убасгьы агәалашәаратә митинг. Уи аамышьҭахь амшын аԥшаҳәаҿы, уи аамышьҭахь амшын аԥшаҳәахьы илбааны ашәҭқәа аӡы ихырҵараны иҟоуп. Уи адагьы араҟа еиқәырҵоит аԥсуа амца. Ажәакала, аԥсуа жәлар ҳзы ари даара акрызҵазкуа, аҭоурыхтә ҵакы змоу, илахьеиқәҵагоу мшуп. Иара есышықәса ҳа ҳҭнықалақь Аҟәа ҳџьынџьуаа рхылҵышьҭрақәа, аҭоурыхтә ӡыблара егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рахь иагаз ргәалашәаразы игылоу абаҟа амҵаны еснагь ихырхәоит. Нарсоу. Иҭабуп ҳәа баҳҳәоит, Фатима. Ҳдырраҭара иацаҳҵоит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахьы зкандидатура ықәдыргыло акандидат иқәра 35 шықәса рҟынтәи 40 шықәса рахь аиагара, иара убасгьы 70 шықәса рҿынӡа зхыҵуа иқәыргылара азин аҟаҵаразы ажәалагалақәа ҟаҵан аҳәынҭқарра азин политиказы Жәлар Реизара ахеилак аилатәараҿы. Жәлар Реизара адепутатрахь акандидат изы ақәра 25 рҟынтәи 30 рахь аиагаразгьы ажәалагала ҟаҵан. Аилак аилатәараҿы абжьыҭарала аԥсахрақәа рыхәаԥшразы Жәлар Реизарахь инашьҭхоит. Жәлар Реизара аспикер Лаша Нугзар-иԥа убас ажәалагала ҟаиҵеит, иара игәаанагарала, даҽакала иҟаҳҵарц, 40 шықәса инаркны 70 рҟынӡа. Ҳаргьы нас ҳакәшахеит, хиҭ ишыжәбаз еиԥш, ҳнапы шьҭаҳхит, ҳақәшаҳаҭуп, убасоуп изыҟала иахьа. Аха макьана ари аус збаӡам, аус ахьыӡбо Жәлар Реизара асессиа аҟноуп, макьана нас акомитет ауп аизара ҳаманы, ишыжәбаз еиԥш ҳалацәажәеит. Адепутатцәа рганахьала азаконопроект аҿы ишану, 33 шықәса рҟынӡа ауаҩы еихыҵроуп, 33 шықәса, убри ашьҭахь Жәлар Реизара адепутатс дҟалар анахәҭоу. Аха иҳаман ҩ-поправкак иахьатәиала, Геннади Виачеслав-иԥа иажәалагала ишаныз еиԥш, иаанҳажьроуп иахьа ишыҟоу еиԥш, 25 шықәса инаркны депутатхар ҟалоит атәылауаҩра змоу ауаҩы, насгьы сара исыман ажәалагала, убри ажәалагала 30 шықәса рҟынтәи дҟаларц ҟалоит ҳауаажәлар ахаҭарнак, нас депутатс. Ишыжәбаз еиԥш, абжьаҭара аныҟаз, нас 30 шықәса ахьаҵанакуаз апроект ажәалагала иҳадаҳкылеит, аха уи еиҭах исҳәоит, акомитет ауп, нас аҵыхәтәантәи аӡбара асессиа аҟноуп ианыҟало. Ҳколлегацәа ргәаанагара иахьазнеиуа, аӡәы аԥышәара азыҳәан иҳәоит, аӡәы анс иҳәоит, аӡәы арс иҳәоит, аха ирҳәо зегьы-зегь, уи зегьы иашоуп ҳәа сгәы иаанагоит, аха сара сгәаанагара убыс иҟоуп, ишаҟаз, иахьаҟаз, 25, убыс иаанхар ибзиоуп ҳәа сгәаанагалоит. Ҳаргьы аҿар бзиа ҳамоуп, аҿар зхы пату ақәызҵо ҳамоуп, аҵара дуқәа зҵаз ҳамоуп, рԥышәа бзиоуп, руаҩра бзиоуп, рыхьӡ ыҟоуп, рыԥсҭазаара артә рхыргахьеит, аҵарақәа дуқәа рҵаны иаахьеит, 25, 26 шықәса азыҳәаны сгәы иаанагоит, иаанҳажьыр ҳәа еиӷьуп. Ус сгәы иаанагоит. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба игәеиҭон Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥысшьа. Ари аҭыԥ аҿы аусурақәа реиҳарак мҩаԥысуеит аграфик инақәыршәаны, аха иҟоуп иахьеиҵахогьы. Уи Башкириатәи аган ацхыраара ахьыҟанаҵо аҭыԥ ауп. Араҟа иҟоуп атехникатә ҟазшьа змоу ауадаҩрақәа ҳәа азгәарҭоит Аԥсны анапхгара. Аҳәынҭқарратә автомобильтә инспекциа аԥсшьаратә сезон цонаҵы азин амаӡам Урыстәыла аҳәынҭқарратә дырга змоу атранспорт аанкылара, уи амҩатә ԥҟарақәа еиланамгазар. Абри аҩыза адҵа ҟаиҵеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут. Убри инаҷыданы, аԥҟара еилазгаз административтә ҭакԥхықәра идҵара иацу аусмҩаԥгатәқәа амҩагәаҭаратә маҵзура ҭыԥқәа рҿы мацара ауп иахьалыршалатәу. Аԥсны аихамҩа аусзуҩцәа акурорт аҽазыҟаҵара иазкыз аусқәа мҩаԥыргеит. Ҩынтә идәықәҵан аихамҩа аҭагылазаашьа гәазҭоз атехника, иара убас иҭҵаан ацҳақәа, аҵсырҭақәа, ахырӷәӷәарҭа ҭыӡқәа Аҟәеи Ԥсоуи рыбжьара. Арҭ аусқәа ирыдыԥхьалан Урыстәылатәи аспециалистцәа, иааиԥмырҟьаӡакәа хә-бригадак аус руан, ирылшазгьы рацәоуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аихамҩа адиректор хада ихаҭыԥуаҩ Леонид Ҟәыруа. Урыстәылантәи, нас, аспециалистцәа ааганы абарҭ атоннельқәа роума, ацҳа дуқәа роума, насгьы абри подпорная стена ҳәа ҳазшьҭоу иуашырқәа ахьыҟоу, убарҭ гәаҭаны, аусқәа адуланы, нас уи аамышьҭахь иара амҩа ахаҭа иԥсахтәқәаз арельсқәа роума, ашпалқәа роума, абарҭ зегьы ирацәаӡаны аиашазы аус адҳаулеит. Убырҭ зегьы аус аныҟаҳҵа аамышьҭахь абри вагон-путеизмеритель ҳәа иҟоу Урыстәылантәи иааганы аҭагылазаашьа гәанаҭеит. Убри аҭагылазаашьа гәанаҭаз ахәшьарагьы ақәнаргалеит, ибзиоуп ҳәа. Аҳаирбаӷәаза аусура иалагеит, амшынтә мҩаԥгара аусура иалагеит, апассажирцәа аазго. Ҳаргьы убри шьҭа хәыҷык, нас, аконкуренциа ҳасабла абас аҭагылазаашьа ҟалеит. Уи иара бзиоуп, иҟалааит, аха изхысҳәаауа, абас иҟаҳамҵар, аҭагылазаашьа еиӷьҳамтәыр, апассажир дахьнеиуа, дахьааиуа, игәы иаахәо, иибо иҟаҳамҵар, уахь даҽаџьаракгьы дхьаԥшуа далагоит. Убри азыҳәан иахьа абри аусқәа иҵегь иацҵаны ҳаҿуп. Диоскуриа иахьа уажәраанӡа макьана Аҟәанӡоуп иахьааиуа, аха абра ҳахьгылоу аанҿасырҭа Гәымы ҳәа ҳахьашьҭоу, абранӡа ацәаҳәа ҟаҵаны, иазырхианы иҳамоуп. Аиҿцәажәарагьы ҳамоуп Урыстәыла аихамҩа, нас ҳазԥшуп иахьа уаҵәы абраанӡа иаауа, нас аԥхьа азгәаҭара азыҳәан иааиуеит, нас аграфик аҿы абраанӡа иааиуа абас аҭагылазаашьа ҟалоит. Ақыҭанхамҩатә техника ааԥынтәи амхтәы усурақәа иахьынӡазыхиоз агәаҭарақәа ирыциҵоит аминистр Беслан Персхелиа. Гәдоуҭеи Гагреи рраионқәа амеханизациатә ҟәшақәа рҭагылазаашьа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Перцхелиа араионқәа рҿы игәаҭаратә усурақәа ирыцҵо Гәдоуҭа араион анапхгарахь днеит. Аиԥылараҿы иалацәажәан араион ааԥынтәи аусурақәа иахьынӡарзыхиоу. Ҳаргьы ҳазҿу аус ҳалацәажәап, амшқәа иаҳнаҭома акәымзар, егьи-бжьара ақыҭанхамҩа аусмҩаԥгатәқәа ишахәҭоу еиԥш имҩаԥысуеит, техникалагьы ҳаиқәшәара, ну, еиҿкаауп. Иҵегьы апроблемақәа ыҟоуп, хымԥада, егьи ус иҟазаргьы, нас иҳалшо ахәыҷы ҳхы иархәаны аус адаҳулоит. Ақыҭанхамҩа иадҳәалоу азҵаарақәа жәпак рылацәажәараан анхацәа рнапы зларкша, еиҳа феида злоу апроектқәа алкаан. Убри аҟынтә иахьа МТС ахьгьы ҳнеир ҳҭахуп, шәаргьы ҳаицәажәар ҳҭахуп. Ари апрограмма зегь раԥхьаӡа иргылан Аԥсны Ахада иаҵаҩыз, убри ахцәажәара ҳҭахуп, аус еицаҳауроуп, иҳалшо хәыҷы ҟаҳҵароуп. Даара ирацәаны апланқәа ҳамоуп, убри аҟынтә ҳусушьа еиқәшәалароуп. Гәдоуҭа араион ақыҭанхамҩа амеханизациа аҟәшаҟны имҩаԥган агәаҭарақәа, амшқәа шааилгаз еиԥш ацәаӷәара иазыхиоуп атракторқәа 10. Шә-десятинк адгьыл ҳцәыӷәӷәахьеит сынтәа. Иара уигьы мчыла, мчыла, амш иаҳнаҭом, ҽнак аус ҳуеит, хымш ҳгылоуп, ауаа агәаҟра иаҿуп. Ҳнапагьы аным, ҳазшаз иҳаҭәеишьаз амш уиоуп. Ҳахәаԥшуеит амш иаабзиахар ҳналагоит, ҳманшәалоуп, иҳамақәоу цәгьақәам, еибыҭаны иҳамоу. Азапчасть лаҳкәадагәышьоуп, аха амагазинаҿ ҳцоит, иааҳхәоит, абри ҳаҿуп. Иазгәаҭатәуп амш цәгьақәа ирыхҟьаны сынтәа адгьылқәа рыцәаӷәара шыгәианхаз, иҟоуп ақыҭақәа адгьыл ацәаӷәара нап азмыркыцгьы. Амеханизациа аҟәша аиҳабы иазгәеиҭеит амш шааилгалак уахь атракторқәа шдәықәҵахо. Планрқәа ҳа ҳҭамлаӡацт, рыдгьылқәа, нас урҭ уи ҳа хәыҷык рыдгьылқәа мчқәоуп. Урҭ ҩымш-хымш амра анақәымԥха, ҭалашьа ыҟаӡам. Хымш-ԥшьымш амра ақәԥхароуп. Дәрыԥшь илыхны иахьа Белоречка ҳашьҭоуп абра. шьыбжьонӡа амра ақәхар ухыцәахәаша ыҟоуп, ааи, убри алоуп ҳҭыҵны иара 100 гектаргьы зыҟаҳҵахьоу. Агәаҭарақәа ирыцҵо иаҭааит Гагра араион амашьына-технологиатә станциа. Араҟа еиқәыршәаны ирымоуп ацәаӷәагатә тракторқәа фба. Иааидкылан 60 гектар адгьыл аус адырулоит. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистри Гагра араион ахадареи алацәажәеит анхамҩатә усқәа рҭагылазаашьа. Реализацию сельскохозяйственных программ. Довольно-таки успешно всё это у нас дело работает. Поэтому я считаю, что это одно из основных направлений, которое нужно развивать. У нас сегодня в районе очень, могу так сказать, ну, в сравнении со всей Абхазией развит туристический бизнес, но при этом местного производителя на рынке, именно сельскохозяйственном, к сожалению, мало. Атәыла ахада Бадра Гәынба идҵала сынтәа Аԥсны ақыҭақәа зегь миллионк-миллионк аԥара рызшахоит. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр араионқәа рхадацәа иреилиркааит иаԥҵоу апрограмма. Уи шьақәзырӷәӷәо ашәҟәқәа рнапаҿы ириҭеит. Эти средства обязательно должны быть направлены на улучшение жителей сельских территорий. Не для конкретных лиц, двоих-троих, а улучшение именно жителей всего села. Поэтому по этой программе тоже нам придётся с вами очень часто сталкиваться. Я надеюсь, уверен, что мы будем взаимодействовать без никаких проблем. Мне очень приятно это слышать и от вас в том числе. Вот. Далее существует ещё программа оказания поддержки в виде грантов сельчанам, тоже вы, Гагрский район, естественно, уже участвует. Вот. И совместно будем проводить определённую работу. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр иара убасгьы дымҩахыҵит Пицунда ақалақь аҟны еиҿкааны иҟоу арахә ааӡарҭа ферма ашҟа. Аԥшәма Адгәыр Ҳагәышь ихатә џьабаала иаԥиҵаз ари арахә ааӡарҭа иахьа ҿырԥштәык аҳасабала игәаҭан. Аԥхьаҟа ақыҭанхамҩа аминистрра егьырҭ араионқәа рҟынгьы ас еиԥш иҟоу аферма азеиқәыршәар, уи ауааԥсыра рзы акырӡа ицхыраагӡагахоит. Уажәыҵәҟьа, уажәтәи аамҭа 200-ҟа инарзынаԥшуа арахә ҳамоуп хәыҷгьы дугьы. Иаҳхьоу уажәы 26 ыҟоуп, иҵегь нас ҳзызԥшу ыҟоуп. Ашьыжь асааҭ 6 рзы ажәқәа ахьраҳала иалагоит. Нас арыхьалагь нас иҭаҳцоит аҳәарақәа, аҽқәагьы, ацәқәа, џьоукы арахь илҵны, нас ара зегь шашаны иаауп. Араионқәа рқыҭанхамҩатә ҟәшақәа рҭагылазаашьа агәаҭара ашьҭахь Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Перцхелиа аихшьаала ҟаиҵеит. Иахьатәи аныҟәарақәа Гәдоуҭеи Гагреи раион азкын. Егьырҭ араионқәа зегьы-зегьы ҳрылсхьан, игәаҳҭахьан аМТС-қәа зегьы рыхиара, ари ааԥынтәи аусурақәа адгьыл иазку. Убри аҟынтә Гәдоуҭеи Гагреи ҳахьаҭааз ҳАМТС-қәа игәаҳҭеит атракторқәа, механизаторцәа проблемас ирымоу, ирыгу-ирыбзоу, ҳахьрыхәо, дара рхы иахьахәо. Игәаҳҭеит, иахьатәи ала иазыхиоуп ааԥынтәи ацәаӷәарақәа мҩаԥысырц. Иахьа абра агәахәара ҳаман ҳаарц, ҳахәаԥшырц, ауаҩы ихатә џьабаала, аҳәынҭқарра аԥара аламҵаӡакәан, ихатә џьабаала дызҿу аус ажәлар идҳарбарц ҳҭахын, ҳара ҳахәаԥшырц ҳҭахын, аус ииуо, еиҿикаауа, ишыҟаиҵаз, дахьынӡанеихьоу, убригьы иазгәаҳҭеит иахьа. Аха зегьы ирдырырц сҭахуп, ари ихала, ихатә џьабаала дшаҿу, ари иаб даҿын, иахьа иара даҿуп. Даара ибзианы иаҳгәаԥхеит, ҳалсит, игәаҳҭеит. Ақыҭанхамҩа аминистрра аусураҿы уажәазы зегь реиҳа ихадоуп ааԥынтәи амхтәы усурақәа ианаамҭоу рымҩаԥгара. Уи азы раионцыԥхьаӡа анхамҩатә техника азхозароуп, уи ацәаӷәара алаҵара иазыхиазароуп. Алхас Ԥсардиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Асабша, лаҵарамза 23 инаркны, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы ихацыркхоит апроект «Акино аԥсышәала». Ателехәаԥшцәа идырбалахоит аԥсуа кинои аԥсшәахь иеиҭаго акинои. Есабша шәахәаԥшла, уи аинтерес ацуп. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. иахьырхәаша, лаҵарамза 22 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанаклоит, ақәа леир алшоит. Ҽынла 17-22, уахынла 11-16 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 15 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит минуҭқәак рышьҭахь, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.